Уызӕр хорз. Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ма уал цыбырӕй нӕ равдысты. Полисты заз бӕлас хӕрзаудӕн акциимӕ ног азы алӕмӕты цаутӕ дарддӕр цӕуынц. Абон республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд Херсоны областы цӕрӕг Анита Красноваимӕ. Чызджы фӕндыд нӕ республикӕмӕ ссӕуын. Цӕрджыты ӕдасдзинадӕн ног светофор фӕзынд Къостайы проспект ӕмӕ Ларионовы уынджы тигъыл. Фӕндаджы сӕрты ахизынӕн хъӕуы ӕрмӕст кнопкӕйыл ӕрхӕцын. Тынг диссаджы ӕнахуыр курдиатдзинӕдтӕй ӕххӕст у. Ӕмӕ йодоныл архайӕм, йодоныл кусӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йын тынг хорз уайы. Аивады бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ, лӕмӕгъ ӕнӕниздзинад Дзагкойты Тимуры нӕ хъыгдары йӕ курдиат ӕргом кӕнын. Ӕрыгон пианисты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй ӕрмӕг нӕ равдыстам. Информацион тыгъдады неонацистон фӕзындтӕ ма руадзын, артаджы энергетикон комплексы донӕфсисад ӕмӕ донуадзыны объекттӕ терроризмӕй бахъахъхъӕныныл ныхас цыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Амыдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Терроризмимӕ баст ӕвирхъау цаутимӕ тох кӕнынӕн бӕстӕйы нысангонд ӕрцыд комплексон пълан. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Олег Баранов куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕппӕтадӕмон террористон организациты архайд Уӕрӕсейы кӕй сарӕх ис, уый тыххӕй хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Республикӕйы ацы архайд ӕнтыстджынӕй цӕуы цӕрджыты терроризмимӕ баст хъуыддӕгтӕй бахъахъхъӕныны нысанимӕ ӕмархайд кӕнынц хицауады уӕнгтӕ, политикон ӕмӕ дины организацитӕ. Ӕвирхъау цаутӕ информацион тыгъдады ма руадзыны тыххӕй фӕсивӕды социализацийы центры кусы информацион ӕдасдзинады хайад. Йӕ специалисттӕ ӕппыныдзух интернеты кӕсынц ӕмӕ иртасынц закъоны ныхмӕ ӕрмӕджытӕ. Уыцы-иу рӕстӕг фӕсивӕды зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц, амонынц сын, куыд ахсджиаг у райгуырӕн бӕстӕйы истори зонын. Артаг ӕмӕ энергетикон комплекс бахъахъхъӕнынӕн цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уыдоны тыххӕй ӕмбырды радзырдта дзуапдӕттӕг министр Таматы Майран. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ объекттӕ ифтонггонд сты видеоцӕстдарды системӕтӕй, инженерон-техникон хъахъхъӕнынады гӕрзтӕй. Министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстуӕтты разамонджытӕ ӕппыныдзух архайынц техникон системӕты модернизацийыл ӕмӕ объектты хъахъхъӕнынадыл. Сергей Меняйло фембӕлд Херсоны областы ӕвзонг цӕрӕг Анита Красноваимӕ. Йӕ бӕллиц уыд Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын. Чызг архайдта ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты заз бӕласы». Лӕварӕнӕй хъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ балц. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Херсоны областы губернатор Владимир Сальдо сӕххӕст кодтой 16-аздзыд чызджы фӕндон. Анита республикӕмӕ ссыд йӕ мад ӕмӕ йӕ кӕстӕр хоимӕ. Ам фӕуыдзысты цыппар боны. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы цымыдисаг программӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг бафӕдзӕхста бинонты хорз суазӕг кӕнын туристон бынӕттыл. Балцӕй уӕлдай ма архайдзысты хиирхӕфсӕн мадзӕлтты дӕр. Сергей Меняйло ма бабар кодта, цӕмӕй Анита фембӕла йӕ ӕмгар скъоладзаутимӕ. Надо сделать программу так, чтобы было, был отдых, да, чтобы не только информацией забивали голову людям, да, но чтобы был отдых. Да, пройтись, посмотреть, где-то рассказать, ну, естественно, присматривать, да, за гостями нашими. Заранее посмотрела. Рагагъоммӕ ркастӕн ӕппӕт информаци базыдтон, цымыдисаг мын уыд республикӕ базонын. Раздӕр Цӕгат Ирыстоны тыххӕй никуы фехъуыстон. Фылдӕр мӕ сцымыдис кодтой историон бынӕттӕ ӕмӕ традицитӕ. Республикӕйы райдыдтой профессионалон дӕсныйады чемпионат, профессионалы регионалон къӕпхӕн ӕмӕ бӕрзонд технологиты чемпионат. Кадджын мадзалмӕ Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжмӕ ӕрбацыд Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг федта астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады уагдӕтты фӕзуӕттӕ. Равдыстой сӕ хуыздӕр ӕнтыстытӕ ӕмӕ продукци. Чемпионаты архайынц 300 студентӕй фылдӕр. Сӕ ӕмрӕнхъ 200-йы бӕрц ахуыргӕнинаджы. Ерыс кӕндзысты 79 здӕхтмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй 11 абон райдыдтой. Чемпионат Цӕгат Ирыстоны цӕуы дыккаг хатт ӕмӕ ахӕсдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм мартъийы онг. Абон нӕм ӕрбацыдис бирӕ хорз адӕмтӕ, ӕрбацыди нӕм бирӕ скъоладзаутӕ, амалхъом адӕм нын равдыстой сӕ сӕрӕндзинӕдтӕ къухӕрмӕгӕй, сӕ цы уавӕртӕ аразынц, уыдон ӕрбахастой семӕ, стод нын цас кусӕнуӕттӕ дӕттынц ӕмӕ цы бӕстытдзинӕдтӕ нӕм и, уыдон иууылдӕр сбӕрӕг кодтам ӕмӕ сӕ уӕлдай хатт нӕ Ирыстоны сӕргълӕууӕг дӕр федта, куыд лымӕн баст стӕм, уый. Абон махӕн ӕнӕ амалхъом адӕмӕй кусӕн нӕй. Мах хъӕуы базӕтӕ, мах хъӕуы стажировкӕтӕ, мах хъӕуы практикӕйы бынӕттӕ. 2014-ӕмӕй 2024 азмӕ Цӕгат Ирыстоны туристон-рекреацион комплексы райрӕзты паддзахадон программӕйӕн радих кодтой 2 миллиард сомы. Уыдонӕй 1 миллиард 712 милуаны сты федералон бюджеты фӕрӕзтӕ, 491 милуаны та республикон. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Кочиты Сослан. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон программӕ туристон сферӕйы райрӕзтӕн хорз ӕххуыс у. Фӕбӕрзонддӕр лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, фӕфылдӕр туристты нымӕц. Националон маршрут Осетия стала ближе, зӕгъгӕ, нысангонд куы ӕрцыд, уӕд ӕй республикӕйы тыххӕй фылдӕр адӕм базыдтой. Къабазыл хорзырдӕм ахады туризмы индустрия гостеприимства, зӕгъгӕ, нацпроект. Йӕ фӕлгӕты кӕронмӕ баххӕст кодтой автомобилон фӕндаг Цыкола, Мацута, Комарты рацарӕзты проект. Это, пожалуй, один из самых эффективных реализованных проектов, который полностью поменял экосистему Дигорского ущелья. Кто там был год назад, сегодня его не узнает. Огромное количество мест размещения, мест притяжения реализуется благодаря тому, что была создана эта дорога. Важно посмотреть реализацию государственной программы развития туризма с точки зрения использования уникального и природно-климатического потенциала, историко-культурного потенциала нашей республики. Есть ряд ключевых направлений, санаторно-курортное направление. Республика обладает уникальными бальнеологическими ресурсами, 7 основных направлений, которые позволяют проводить оздоровительные мероприятия по очень важным направлениям лечения. И нужно посмотреть, каков ресурс здесь у нас имеется и каковы наши подходы к реализации вот такого уникального потенциала. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис видеоконференцийы руаджы архайдта Кавказы инвестицион форумы кусӕг программӕйы рацарӕзты фӕдыл ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Кусӕг къорды архайджытӕ ӕрдзырдтой программӕйы проектыл, цӕттӕгӕнӕн фарстатыл, фӕсарӕйнаг делегациты архайдыл. Форумы программӕйы уыдзӕн къабӕзтимӕ баст мадзӕлттӕ, туризм, агропромышленнон комплекс, амалхъомад, нымӕцон экономикӕ, транспорт, промышленность, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмткӕй 70 мадзалы. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы егъау регионалон мадзалы Цӕгат Ирыстоны архайдмӕ уӕлдай цӕстдард ис. 422 кӕрты ӕмӕ 166 ӕхсӕнадон бынаты фондз азмӕ саив кодтой республикӕйы горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕйы ӕххуысӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз куыст адарддӕр кӕндзысты. Таматы Майран абон дзуӕппытӕ радта журналистты фӕрстытӕн. Ацы аз регионы базилдзысты 39 объектмӕ. Федералон бюджетӕй сын рахай бахай кӕндзысты 400 милуан сомы бӕрц. Фыццаг хатт саив кӕндзысты Нары хъӕуы, куыд историон бынат, афтӕ. Министр ма фехъусын кодта, проект Сыгъдӕг доны ӕххуысӕй дарддӕр кӕй хӕццӕ кӕны Алагиры дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзт. Ныры онг сӕндидзын кодтой хӕтӕлты 16 километры. Афӕдзы кӕронмӕ ма сног кӕндзысты ӕхсӕз. Уӕдӕ Змейкӕйы дондзӕуӕн хызӕг дӕр ногӕй раивтой. Йӕ дӕргъ у 41 километрӕй фылдӕр. Хӕтӕлтӕ иугонд сты алы пайдагӕнӕгмӕ дӕр. Мӕздӕджы районы та доны хызтӕ баивтой Сухотская ӕмӕ Виноградная хъӕуты. Хӕтӕлты иу хай раивтой Беслӕны дӕр. Ныхас ма цыд аварион цӕрӕнуӕттыл. Мы реализовывали этап вот в течение 19-23 года, хотя он был рассчитан и на 24 год, завершением до 1 сентября 2025 года. Мы завершили работу досрочно на один год раньше. Следующий этап, который планируется начать реализовывать, это аварийные дома, признанные аварийными с 1 января 2017 по 31 декабря 2021 года. Таковых находится у нас 145 домов и общей площадью 78 тысяч квадратных метров мы должны начать с 2025 года. Фистӕгдзӕуджыты ӕдасдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы Къостайы проспект ӕмӕ Ларионовы уынджы тигъыл фӕзынд адӕймаджы къухӕй кусгӕ светофор. Ацы уаццагыл ӕппынӕдзух бирӕ хӕдтулгӕтӕ цӕуы. Уымӕй уӕлдай ма хӕстӕг у сывӕллӕтты сфӕлдыстады скъола дӕр. Фӕндаджы сӕрты чи хизы, уый хъӕуы ӕрмӕст кънопкӕйыл бахӕцын. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ светофор фистӕгдзӕуджытӕн цъӕхӕй ссудзы. Дзӕуджыхъӕумӕ ахӕм хуызы светофортӕ ис дыууӕ. Фыццаг Иристонская ӕмӕ Огурцовы уынгты тигъыл. Иннӕ та фӕндзӕм училищейы цур. Ӕдӕппӕтӕй та горӕт ис 130 светофоры. Уыдонӕй фондз афӕдзы кӕронмӕ ногтӕй раивдзысты. Удобно тем, что Ӕнцон уымӕй у, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Сӕрмагонд гарзыл ӕрхӕцыдтӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ цъӕх хуызы ссудзы. Фӕндаджы сӕрты ахизынмӕ фаг рӕстӕг вӕййы. Вот это вызовное устройство позволяет нам полезное время, назовем его так, на перекрестке использовать как для проезда автомобилей, так и для движения пешеходов, чтобы он постоянно не работал как перекресток, поскольку это приведет к необоснованному, значит, необоснованной стоянке транспортных средств, что в соответствии по определению снижает пропускную способность улицы, а следовательно, это один из важнейших факторов, который вызывает заторовые ситуации. А заторовые ситуации – это напряженность водителей, нервозность, и уже принятие решения, оно создает аварийную обстановку на этих участках. Кӕйдӕр фортепианойыл дунейы хъуыстгонд классикты уацмыстӕ кӕнынмӕ бахъӕуы дӕсгай азтӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Дзагкойты Тимур Моцарт ӕмӕ Бетховены музыкӕ иттӕг хорз цӕгъдын сахуыр дыууӕ азмӕ. Лӕппуйыл фондз азы куы цыд, уӕд ӕм рабӕрӕг кодтой аутизм, фӕлӕ сывӕллон йӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ тырны. Ӕрӕджы курдиатджын кӕстӕримӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Бетховены Мӕйы соната, зӕгъгӕ, зын уацмыс у, фӕлӕ йӕ Дзагкойты Тимур цӕгъды. Ӕххуыс ын кӕны йӕ ахуыргӕнӕг, уый кӕддӕриддӕр йӕ фарсмӕ ис. Тимурмӕ аутизм рабӕрӕг кодтой фондз азы йыл куы цыд, уӕд. Фортепианойы ахуыртӕм цӕуы ныр дыууӕ азы. Абоны онг йӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уыдон раппӕлинаг сты. Ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕгъды цалдӕр музыкалон уацмысы. Лунная соната, Чардаш, Ноктюрн, Граммофон, Вальс Шостакович, Итальянская полька, Императорский турецкий марш, Шутка, Враг любви и тому подобное. Фидараты Земфира цы методикӕйӕ пайда кӕны, уым сусӕгдзинад нӕй. Сывӕллоны зӕрдӕйы бауадзы ныфс ӕмӕ йӕ бауырны, йӕ аивадон гӕнӕнтӕн ӕцӕгӕйдӕр кӕрон кӕй нӕй. Ахӕм сывӕллӕттӕ ис сӕм цыдӕр ӕнахуыр курдиатдзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыдон куы байгом вӕййынц, нӕ, йӕ музыкӕйы уылты дуар байгом вӕййы ӕмӕ иуырдыгӕй тынг диссаджы ӕнахуыр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ курдиат райгом вӕййы музыкӕйӕ. Мӕ мын уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Гъер ма кусдзыстӕм дарддӕр, ӕмӕ мӕм гӕсгӕ ноджыдӕр, ноджы стырдӕр къӕпхӕнтӕм схиздзӕнис Тимур. Тынг диссаджы ӕнахуыр курдиатдзинӕдтӕй ӕххӕст у. Ӕмӕ йодоныл архайӕм, йодоныл кусӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йын тынг хорз уайы. Фидараты Земфирӕ ныр ӕртыккӕгӕм аз архайы се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттимӕ. 2002 фыццӕгӕм азы цы нӕкоммерцион организаци байгом кодта, уый схуыдта «Бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнынц», зӕгъгӕ. Ам цалдӕр ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ амоны аккордеон, ирон фӕндыр, фортепианойыл цӕгъдын, зарын. Цӕуынц сӕм куыд сабитӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Фыццаг нӕ фӕндыди ам ӕндӕр ахуыргӕнджытимӕ дӕр кусын, чидӕр дзы нывгӕнджытӕ уыди мӕнӕ, чидӕр дзы англисаг ӕвзагыл ахуыр кодта. Фӕлӕ нын афтӕ куыддӕр рауади мӕ тынгдӕр мӕнӕ индивидуалон уроктӕ нын хуыздӕр уайы. Тимуры нӕниздзинадыл фортепианойы уроктӕ хорзырдӕм ахадынц, зӕгъы йӕ мад Калоты Лянӕ. Организацийы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд йӕ лӕппуйы ӕрбакодта. Ныр Тимуры музыкӕ сӕхимӕ дӕр нӕ рох кӕны. Йӕ ӕнгуылдзтӕ ӕппыныдзух сты клавишӕтыл. Очень музыка нравится. Тынг уарзы музыкӕ. Никуы ахъуыды кодтаин, йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцӕудзӕн, уый. Раздӕр мӕхӕдӕг дӕр нӕ уарзтон симфонион мелодитӕм хъусын. Ныр сӕ Тимур куы фӕцӕгъды, уӕд мӕ зӕрдӕ ӕнахуыр ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг вӕййы. Педагогы ныхасмӕ гӕсгӕ нырма бирӕ кусын хъӕуы. Тимур архайы популярон классикӕйы программӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ бавнӕлдтой Фредерик Шопены ноктюрн ахуыр кӕнынмӕ. Дарддӕр та йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дунейон музыкӕйы ӕндӕр цӕвиттойнаг уацмыстӕ. Йӕ бинонтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты фидарӕй уырны, йӕ нысантӕ йӕ къухы кӕй бафтдзысты, уый. Дзадзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. 32 сызгъӕрин, дыууын азтӕ ӕвзист ӕмӕ 14 бронзӕ майданӕй фӕхъӕздыгдӕр сты республикӕйы спортивон ӕвӕрӕнтӕ. Цӕгат Ирыстон иугонд командӕ къуххӕстӕй ӕнтыстджынӕй сыздӕхт Уӕрӕсейы чемпионатӕй. Иуӕндӕсӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм мартъимӕ цыд горӕт Орелы. Регионӕй дзы архайдтой 92 адӕймаджы. Ӕмткӕй та 800 спортсмены нӕ бӕстӕйы 49 регионӕй, сӕкӕр цыппӕрдӕсӕй дыууын ӕртӕ азы онг. Уый уыд Европӕйы ӕмӕ дунейы чемпионатмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъдмӕ бахауд дыууын авд ирыстойнаг спортсмены. Къуххӕсты регионалон федерацийы президент Цъӕхилты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы минӕвӕрттӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой сӕ ӕвӕллайгӕ куысты руаджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ ныр 30 азӕй фылдӕр архайы ацы спорты хуызы райрӕзтыл. Мӕ ныхмӕлӕуджытӕ иууылдӕр аккаг ерысгӕнджытӕ уыдысты, фӕлӕ ӕз фӕцырддӕр дӕн, мӕ техникӕ дӕр гыццыл хуыздӕр рауад. Мӕхи тынг цӕттӕ кодтон, тренировкӕ кодтам ӕртыгай сахаттӕ ӕмӕ фылдӕр дӕр. Уырнгӕ дӕр мӕ фидарӕй кодта, кӕй фӕуӕлахиз уыдзынӕн, уый. Мах фӕсивӕд тынг хорз равдыстой сӕхи, фыццаг бынӕттӕ дзы тынг бирӕ райстой. Абоны бон махмӕ дыууӕ тыхджын скъолайы ис Ирыстоны иу дзы у скъола единоборств, иннӕ та у скъола урожай. Мӕ хом тынг архайынц нӕ сывӕллӕттӕ, мӕ сӕ бон цы у, уыдон равдыстой. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, чи сыл бакуыста, уыдонӕн дӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.